stato, no, non è che doveva venire, no, però, ecco. Ciao. Mi raccomando, prendi bene, eh. Giacomo. Vieni, vieni, tira. Tira dentro. No. Sì, sì, ah! Cacciala dentro! Sì. Opla! Guarda che ci sono di qua. Attenzione! Facciamo sto gol, poi andiamo. Fischia. Dopo fischia. Sì. Allez, pom!